wa man tabi'ahu wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, jemputan majlis yang tak dapat saya sebutkan. Insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita ikhtiar awal menuju keluarga sakinah. Ikhtiar maknanya ada usaha dari kita. Bahasa Melayunya usaha, bahasa Arabnya ikhtiar. Ikhtiar itu artinya pilihan. Kita dibagi Allah Ta'ala untuk memilih antara minum air zam-zam atau minum khamar. Telinga kita mendengar ayatnya, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibu. Khamar, judi, memberikan sesembahan untuk berhala, kemudian mengundi nasib, kemudian rijsun najis min amali syaitan, perbuatan syaitan, fajtanibu, jauhi. Ada orang yang mengatakan tidak ada ikhtiar. Manusia ini tak ada ikhtiar sama sekali. Nama kelompoknya Jabriyah. Kata Jabriyah tak ada ikhtiar. Kita macam pokok kayu yang diembus angin. Kata angin ke kanan, kita ke kanan. Kata angin ke kiri, kita ke kiri. Tak ada ikhtiar. Satu kelompok lagi mengatakan tak ada takdir. Kelompok ini namanya Qadariyah. Kata mereka Tuhan menciptakan kita dan kita tak ada takdir. Tak ada pernah dituliskan takdir. Kita bebas untuk membuat sesuka hati kita. Kedua kelompok ini sesat. Yang Jabriyah sesat, yang Qadariyah pun sesat. Sedangkan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita takdir ada, tapi kita punya ikhtiar. Saya malam ini ada ikhtiar, memilih antara bagi tazkirah duduk atau berdiri. Ini ikhtiar saya. Kalau saya nak duduk, boleh, ada kerusi. Kalau saya nak tegak pun boleh. Ini ikhtiar saya. Saya tidak mengatakan kenapa Ustaz tegak berdiri, karena saya terpaksa, memang sudah ditakdirkan, sebab tak ada kerusi. Tak boleh, sebab ada pilihan. Jadi yang bagi tajuk malam ini adalah orang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebab di awal tu dia katakan ikhtiar awal menuju keluarga sakinah. Ini menunjukkan bahwa hidup kita ini ikhtiar. Wa nafsin wa ma sawwaha, demi penciptaan jiwa manusia yang sempurna, fa alhamaha fujuraha. Allah bagi dua jalan. Jalan fujur, dosa, maksiat, tak elok, wa taqwaha, jalan takwa, jalan baik, jalan amal soleh. Kita berada di tengah untuk memilih. Walladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah. Orang yang beriman, beramal soleh, buat baik, dia masuk surga. Walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina. Orang yang mendustakan ayat kami, kafir, ingkar, dia masuk neraka. Maka kita ada ikhtiar, ada usaha, ada pilihan. Malam ini yang akan kita bahas, usaha-usaha apa yang boleh kita buat untuk menuju keluarga sakinah. Usaha yang pertama adalah, kata Nabi, takhayyaru linutafikum. Pilihlah tempat di mana kamu akan menanam tanaman. Walaupun tanaman ini elok, tapi kalau ditanam di tanah yang kering, maka tanaman ini akan mati. Kalaupun tumbuh, tumbuhnya tak baik. Maka kita disuruh untuk memilih takhayyaru. Dari kata ikhtiar juga. Takhayyara ya takhayyaru, memilih. Pilihlah, tengok, pilih 1, 2, 3, pilih. Lalu kemudian datanglah seorang anak lelaki, diadukan oleh ayahnya kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Wahai Umar, ini anak saya, ini anak derhaka, hukumlah dia. Lalu kemudian Umar bin Khattab ini orangnya bijaksana. Dia tanya,
Kamu anak durhaka. Kata anak ni, kami sebagai anak ni bolehkah kami bertanya, wahai khalifah, wahai Amirul Mukminin? Kata Umar bin Khattab, boleh. Kami sebagai anak ni ada hak tak? Kata Umar, kamu sebagai anak ada hak. Apa hak kami? Hak kamu 3. Yang pertama, dibagi ibu yang baik. Yang kedua, dikasih nama yang baik. Yang ketiga, dikasih makan yang baik. Kata anak ni, saya 3-3 tak dapat. Ibu saya seorang perempuan yang tak baik. Nama saya pun tak baik. Budak tu dikasih nama Kumbang. Mohon maaf kalau ada nama Kumbang. Kemudian makan saya pun tak baik. Maka kata Umar bin Khattab kepada lelaki ayah yang mengadukan anak ni, laqad aqaqtahu qabla an ya'uqqa alaik. Engkau lebih dulu menderhaka kepada anak engkau sebelum anak engkau derhaka kepada engkau. Selama ini kita tahu anak durhaka, rupa-rupanya ada ayah derhaka. Jadi kalau takut nanti anak cakap pada kita ayah derhaka, nanti bila nak bagi dengar video tazkirah ni, yang bagian ini di-cut. Nanti bila kita nasihat dia, kamu jangan jadi anak menderhaka. Dia, saya pun dah dengar tazkirah Ustaz Somad waktu di Brunei Darussalam, kata dia ada juga ayah derhaka. Sebab salah memilihkan ibunya. Itulah mengapa kita ada ikhtiar. Lelaki manakala dia memilih perempuan, maka yang dia pilih 4. Tungkahul mar'atu li arba. Perempuan itu dipilih kerana 4. Yang pertama, limaliha, karena dia kaya. Tuan rasa-rasanya orangnya handsome. Betul Ustaz, saya handsome. Banyak dulu perempuan yang mahu dengan saya. Kenapa jadi dengan puan ni? Sebab di antara semua dia lah yang paling kaya Ustaz. Kebun luas, duit banyak, rumah besar, kereta mahal. Ayah dia pula dah tua, lepas tu sakratul maut. Saya dapat warisan. Kata orang di kampung saya, dapat durian runtuh. Zaman dulu orang dinikahi kerana maliha, kerana harta. Yang kedua, wali hasabiha, kerana keturunan. Di tempat saya orang yang keturunan baik-baik itu disebut berdarah biru. Saya tak paham dulu, apalah maksud darah biru ni. Rupanya ada binatang yang hidup di pantai. Di kampung saya namanya belangkas. Di Brunei apa namanya? Belangkas juga. Ekor dia tajam. Telurnya sebagian orang pernah masak. Saya pernah dibagi rebusnya, pening kepala 3 hari 3 malam. Lepas tu saya tak makan lagi, mabuk. Rupa-rupanya belangkas ni darahnya biru, mahal. Itulah mengapa orang yang hebat-hebat tu bangsawan-bangsawan. Biasa juga disebut dengan bangsawan. Bangsawan tu artinya bangsa yang hidup di awan. Kita ni di bumi. Nah, biasa ditengok darah biru. Kenapa kamu nikah dengan dia? Sebab dia darah biru, darah yang mahal. Walaupun sebenarnya kalau ada orang sakit tak naklah dibagi darah biru. Biasa darah O, darah I, darah B. Saya manakala dulu cek, doktor cakap Ustadz Abdul Somad darahnya IB. Darah apa nih, kata saya? Kata dia, inilah darah yang paling elok Ustaz, ini darah paling mahal, kata dia. Oh, saya pun rasa bangga lah sikit. Kata saya, oh macam tu ya. Kalau darah O ni merata-rata mana banyak, tapi IB ni. Tapi biasanya Ustaz, kalau ada satu orang susah dapat darah, biasanya IB ni yang paling banyak mati, kata dia. Sebab susah nak dapat darah orang lain. Kadang doktor ni pun nak buat kita juga, nak kerjakan kita juga. Jadi biasa perempuan zaman dulu lihasabiha. Yang ketiga pula lijamaliha. Dia mesti guna alif. Jamal, artinya kalau ada alif jamal cantik. Kalau tak ada alif jamal camel, unta. Jadi bahasa Arab ni dia ada panjang, ada pendek, ada mat. Maka itu mesti belajar tahsin. Ada idgham, ada ikhfa, ada gunnah, ada qalqalah, ada mat, mat jaiz. Ada mat, ada panjang pendek. Jamal kerana cantiknya.
Orang Melayu kalau memuji tentang kecantikan, Allahu Akbar. Rambut bak mayang terurai, rambut bak mayang terurai, alis bak semut beriring, bibir bak delima merekah, pipi bak pauh dilayang. Saya dulu hanya tahu cakap menghafal, tapi tak tahu apalah pauh ni. Pauh ni rupanya, saya tanya almarhumah mak saya, mak, rambut bak mayang terurai, itulah mayang, mayang kelapa terurai. Delima merekah kita tahu, semut beriring tahu. Pauh ni mak, pauh tu kata dia mangga, pauh dilayang, buah mangga yang melayang. Pipi bak pauh dilayang, cabi lah. Jadi banyak kata-kata orang dulu yang hari ini tak dapat difahami sebab tak dipakai lagi. Tapi itu pujian tentang kecantikan. Apakah kerana cantik lalu orang jatuh cinta, atau kerana cinta lalu nampak cantik? Itu tak sepakat ahli fiqh. Ikhtilaf banyak manusia. Kata seseorang, kerana cantiklah lalu jatuh cinta. Kata setengah lagi, kerana cintalah maka nampak cantik. Mana-mana pun betul lah. Kerana cinta nampak cantik. Boleh jadi juga kerana cantik lalu jatuh cinta. Mana yang duluan, kita tak nak bahaskan ini. Tapi yang jelas bahawa manusia itu kena tiga. Yang pertama, kerana harta. Yang kedua, kerana keturunan. Yang ketiga, kerana kecantikan. Kata Nabi, jangan pandang tiga-tiga ni. Maka yang empat, fazfar bidzatid din, pandanglah kerana agamanya. Bila kau pandang kerana harta, harta akan binasa. Bila kau pandang karena darah, darah akan hilang. Bila kau pandang karena rupa, rupa pun akan berganti dan berubah. Sebab wanita macam bunga yang mekar di taman. Dipandang dari jauh cantik, didekati harum semerbak, selepas itu dia akan layu, kuning dan mati. Bunga yang tak layu cuma satu, bunga plastik. Itulah maka banyak sekarang orang plastik, tak original lagi. Nah, maka kata Nabi SAW, yang keempatlah yang menjadi tes, yang menjadi kelulusan dia. Fazfar bidzatid din, pandanglah kerana agamanya. Taribat yadaka, maka engkau akan selamat. Bagaimana pula perempuan memandang lelaki? Lelaki memandang perempuan kerana empat, perempuan memandang lelaki lebih sikit, dua saja, tak banyak. Idza ja'akum man tardawna dinahu, kalau datang yang meminang anak gadis engkau, wahai Abdul Somad, engkau nanti bila menengok lelaki dua saja. Idza ja'akum man tardawna dinahu, kalau kau tengok baik agamanya, wa khuluquhu, baik akhlaknya. Kenapa dipisahkan antara agama dengan akhlak? Sebab ada orang yang secara agama baik, sembayangnya taat, duha tak tinggal, tahajud malam, tapi bila mengamuk, semua haiwan keluar dari mulutnya. Dari yang besar hingga yang kuman di tepi pantai, nampak? Tak baik akhlak. Ada pula yang baik akhlak, cakap lembut. Kalau tengok daripada jalannya, lalat pun tak mati dia pijak. Tapi rupa-rupanya bila lama dah kenal, sembahyang setahun sekali, Idul Fitri saja. Ini tak baik. Maka dalam Islam yang dipandang itu dua. Yang pertama dinahu, agamanya. Yang kedua khuluqahu, baik akhlaknya. Bila ini saya sampaikan, setengah orang tua rasa-rasa macam dia menyesal. Kenapa ustaz tak sampaikan ini dulu? Anak saya dah nikah semua. Ini saya sampaikan untuk yang belum. Adapun yang sudah, jangan diulang lagi. Yang ada tu sajalah kita jaga-jaga. Nah, adapun yang belum, maka ini dia pakai. Bagi kita yang ada anak perempuan, bagi kita yang ada anak kemanakan cucu lelaki, maka ini kita pakai. Bagi yang sudah, kita jaga untuk terseterusnya anak cucu keturunan kita. Ini tentang ikhtiar awal sekali.
Mahar yang paling mahal adalah mahar Nabi Musa menikah dengan anak perempuan Syuaib. Maharnya thamaniyah hijaj. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar mengembala kambing 8 musim. 8 musim itu 8 tahun. Saya masa membaca ayat ini, rasa-rasanya secantik apapun dia kalau 8 tahun mengembala kambing, oh tidaklah. Macam manalah agaknya cantiknya anak Syuaib tuh. Buka Quran dari awal Al-Fatihah sampai An-Nas, tak ada satu pun ayat yang bercerita tentang kecantikan anak Syuaib. Tak ada satu pun. Kalau tentang keelokan Nabi Yusuf ada. Macam manalah agaknya eloknya Nabi Yusuf. Manakala dibagi pisau dan buah-buah kepada semua perempuan, lalu Nabi Yusuf disuruh keluar. Lalu Nabi Yusuf pun keluar. Semua perempuan yang menengok Nabi Yusuf itu qata'na aydiyahunna, mereka memotong-motong tangan mereka. Nah, jadi kalau ada cover boy atau lelaki yang paling handsome di dunia ini, suruh dia keluar. Perempuan ni bagi pisau, bagi mangga. Kalau masih potong mangga, belum selevel dengan Nabi Yusuf lagi. Qata'a artinya memotong, sekali potong. Tapi kalau qatta'a, memotong-motong. Mereka potong-potong tangan mereka, dia tak terasa dan berkata, ma hadza illa malakun karim. Ini bukan manusia, ini adalah malaikat. Ada bercerita tentang keelokan rupa Nabi Yusuf, tapi keelokan anak Syuaib tak ada satu pun ayat. Lalu kenapa Nabi Musa menikahi anak Syuaib? Tamshi ala istihyain, sebab dia perempuan yang berjalan malu-malu. Bukan karena physically, bukan karena wajah, bukan karena rupa, bukan karena body, bukan karena badan, tapi karena tamshi ala istihyain, perempuan yang berjalan malu-malu, maka layak dibagi mahar menjadi pengembala kambing 8 tahun. Boleh dibuat iklan, dicari perempuan berjalan malu-malu, siap untuk dinikahi, mahar mengembala kambing 8 tahun. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala memuliakan. Nabi Musanya mulia, dan perempuan itu pun mulia sebab menjadi istri seorang Rasul yang ulul azmi, Sayyidina Musa alaihi salam. Ini ikhtiar awal. Lalu kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenapa Khadijah? Nabi umur 25, Khadijah 40. Beza umur 15 tahun. Waktu Nabi meninggal, Sayyidatuna Aisyah umurnya 18 tahun. Nabi 63. Orang yang berfikir, ada orang berfikir, ada orang tak sempat berfikir sebab marah. Tapi kalau orang berfikir, dia akan fikir lama, apa sebenarnya hikmah yang ingin Allah tunjukkan. Manakala dengan Sayyidatuna Khadijah, Allah ingin mengatakan, walaupun perempuan itu lebih tua, tidak jadi masalah. Sedangkan dengan Sayyidatuna Aisyah, Allah ingin mengatakan, walaupun perempuan itu lebih jauh muda, pun tak juga masalah. Jadi bukan masalah umur. Jadi contoh yang dibagi Allah tentang Khadijah dan Aisyah itu untuk mendinginkan hati, menenangkan jiwa orang yang risau gelisah karena umur. Mana tahu di antara puan-tuan ada yang umur lebih perempuan, maka tengoklah pada Khadijah. Kalau berlebih pada lelaki, tengoklah pada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena dipertemukan Allah Subhanahu wa ta'ala melalui bukan yang bersifat tahun lahir, bentuk rupa, dan lain sebagainya. Tapi yang diperhatikan itu adalah tamshi ala istihyain fazfar bidzatid din. Itulah yang dikatakan orang tua-tua dulu, tak lapuk karena hujan, tak lekang karena panas. Adapun yang lain-lain sekarang nih, lekang karena panas. Apa yang lekang karena panas tuh Ustaz? Make up. Panas sedikit luntur.
Apa lagi yang lekang kena panas tuh Ustaz? Skincare dan seterusnya. Jadi Islam ini membawa suatu nilai. Nilai itulah yang disebut dengan rahmah. Itu ikhtiar yang pertama. Lalu kemudian yang kedua, selepas dapat ikhtiar memilih ya orang yang baik tadi, langkah yang kedua dengan cara yang baik. Banyak orangnya baik tapi cara tak baik. Dalam Islam dengan cara yang baik. Lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain tempat, lain pula tradisi kebiasaannya. Tempat saya zaman dulu, orang-orang tua Melayu di kampung saya, walimah 7 hari 7 malam. Malam pertama merisik. Merisik itu artinya ditanya dulu, ini perempuan sudah ada ikatan ke belum? Kalau tak ada ikatan, kedua baru dia meminang. Selepas dipinang, ketiga baru malam berinai. Selepas itu baru keempat malam berkhatam kaji. Perempuan yang menikah khatam kaji dulu. Lelaki lebih awal berkhatam kaji ketika berkhitan. Yang kelima barulah acara akad. Keenam, ketujuh barulah walimah, mengundang semua jiran tetangga supaya tahu. Tapi sekarang tak ada lagi. Di kampung saya 7 hari 7 malam itu tak ada lagi. Sebab orang udah banyak program. Jadi dia dulu berpantunnya aja panjang betul. Pertama buah dulu, buah nangka, buah mengkudu. Habis buah baru burung-burung. Buah sejam, burung sejam. Habis semua. Habis itu segala sungai, segala hutan. Tapi sekarang orang dah sibuk, dah apa, pantun pun 2-3 pantun saja. Program pun boleh di-fresh, di-press menjadi pagi. Mungkin 1 jam akad, 11.25 sebelum asar dah semua orang dah balik semua. Saya cuma nak bagi tahu bahwa adat bersendi pada syarak. Itu maka manakala Islam datang, semua adat-adat yang baik tidak dihapuskan. Adat tentang merisik, bertanya dia ada ikatan atau tidak ada ikatan, dianggap baik dalam Islam. Sebab ini kalau mengambil orang yang sudah diikat, zaman dulu boleh berperang. Sebab apa? Sebab dulu perempuan tak banyak. Nah, sekarang nak ambil lah kata dia, banyak lagi. Nah, zaman dulu tak ada, maka banyak orang berperang gara-gara perempuan. Maka ada beberapa suku tradisi, kalau perempuan diganggu maka balas nyawa, membawa pedang, membawa keris, membawa badik, segala macam. Zaman sekarang tak ada. Bila dia sakit hati, dia komen 2-3 kali di Instagram, lepas tu dia lupa dah. Begitulah rupanya kemajuan zaman membuat manusia berubah. Jadi caranya mesti dengan cara yang baik. Maka dalam Islam, la yakhtiba ahadukum fauqa khitbati akhi. Tidak boleh meminang di atas pinangan orang lain. Wala yabi'u ahadukum ala bai'i akhi. Tak boleh membeli barang yang sudah dibeli. Macam mana membeli barang yang sudah dibeli? Tuan Haji nak jual kereta, ya, saya bayar dulu 20%, nanti 2-3 hari saya bayar cash. Okey. Rupa-rupanya esok hari datang orang lain. Dia bayar pada Tuan Haji berapa? Dia bayar sekian ribu. Saya bagi lebih mahal daripada itu. Jual, bermusuhan, kelahi, putus silaturahim. Maka jual beli tak boleh. Begitu juga dengan khitbah pun tak boleh. Saya khitbah anak Tuan Haji, ya, apa agak-agaknya mahar? Mahar insya-Allah sebentuk cincin emas, ya. 2 pekan selepas itu datang seorang lelaki. Dia khitbah pakai apa? Cincin. Saya bagi cincin, gelang, rantai, gelang kaki 3. Kata dia, iyalah kalau gitu yang lama itu kita cancel aja lah. Rusak silaturahim. Sampai mati dia kenang. 7 keturunan dia kenang. Sebelum mati lelaki itu berpesan kepada anak bini dia, kalian silalah datang Aidilfitri ke rumah siapapun kecuali rumah itu. Nanti bila engkau nak mati pun sampaikan juga ke anak cucu engkau. Saking sakit hati. Maka itu disebut dengan dendam kesuman. Kesuman itu dari bahasa Arab, khusumah. Khusumah artinya permusuhan. Dendam disebabkan oleh permusuhan. Karena susah orang Melayu menyebut khusumah, kesuman.
Permusuhan yang tak berakhir, tak putus. Apalah salah anak dia? Apalah salah cucu dia? Bila ditanya, yang salah kan atuknya dulu. Ya, tapi darahnya kan mengalir ke cucunya. Itu yang disebut dengan dendam khusumat. Jadi Islam ini agama yang Masya Allah. Kalaupun nak pinang, tanyalah dulu, Tuan Haji, bila limit dia di Pinang nih? Menurut kemarin tarikhnya insya Allah 1 hari bulan Ogos berakhir. Doalah, ya Allah, sampailah sebelum Ogos nih dia lepas. Banyak orang berdoa masalah jodoh ini, dia memaksa Allah untuk ingin ikut kemauan dia. Ya Allah, kalau memang dia belum berjodoh, jadikan aku jodohnya. Kalau memang jodohnya dah ada, matikanlah. Ini kan memaksa Allah SWT. Itu. Jadi banyak orang berdoa, dia memaksa Allah untuk ikut kemauan dia. Ketika sesuai keinginan dia dengan yang diberikan Allah, dia pun bersyukur. Dan bila tak sesuai, dia menjadi kufur. Kita orang Islam tak begitu. Kita berusaha, berikhtiar, selepas itu kita minta istikharah. Kalau sesuai yang kita mahu dengan yang didatangkan Allah, kita bersyukur. Kalau tak sesuai, kita bersabar. Tapi lepas tazkirah ni, jangan pula kita saling tanya, engkau termasuk yang bersyukur ke yang bersabar? Kita ni semua insya Allah bersyukur. Sebab kita macam orang yang datang kepada raja, lalu kemudian raja bagi pena. Ada 3 orang datang, satu bagi pena, satu bagi pena, satu bagi pena untuk menulis. Kata orang yang pertama, kalau tahulah macam ni aku tak datang tadi ke raja ni. Kenapa? Pena banyak di rumah. Kata yang satu lagi, aku tak tengok pena. Kenapa gitu? Ya, dapat pena jadilah kita boleh menulis. Kata orang yang ketiga, yang kupandang bukan penanya, tapi yang kupandang siapa yang memberikannya. Tapi ini jangan dipakai balik ke rumah nanti. Balik ke rumah, aku sebenarnya tak melihat engkau, tapi Allah yang sudah mengutus engkau kepada aku. Apa maknanya? Kalau nak boleh buat status esok pagi, boleh kan? Tapi tunggulah yang lain agak 2-3 hari, nanti tengok orang sama, ini nampaknya ambil tempat yang sama nih. Artinya bahwa Allah SWT, kita mahu program ini baik, sudah dapat orang baik, dengan cara yang baik-baik. Jangan meninggalkan permusuhan, perkelahian, dendam kesumat, karena susah nanti untuk menyambung tali silaturahim. Selepas dengan baik-baik, dinikahkan, walimah di tempat yang baik. Hari ini banyak orang lebih mau makan di daun daripada makan di pinggan, makan di piring. Apa maknanya? Dipinang baik-baik, tidak diterima. Tanam pinang rapat-rapat supaya puyuh tak dapat lari. Sudah dipinang tak dapat-dapat, ku pujuk-pujuk, ku bawa lari. Zaman dulu begitu. Maka ada istilah lari nikah. Zaman sekarang tak ada lari lagi. Sebab semua dah, masyarakat dah terbuka, dah tahu semua. Tapi banyak orang yang salah jalan. Maka pemuda belia kita, walaupun yang mendengar program, saya amat sangat bersetuju. Dulu mana saya belajar di UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia di Kajang, Selangor. Itu di tempat dinding-dinding ada iklan kursus perkahwinan. Jadi balik saya bukan baru, saya cakap pada ustaz, sahabat kami, elok juga kita buat nih. Yalah, kami buatlah kursus perkahwinan. Yang register semua yang dah berbini. Lepas tu kami stop program itu. Kami takut dia ulang balik. Kursus perkahwinan, saya tahu bahwa malam ini kita ingin menasihati anak-anak kita, ingin belia-belia kita, walaupun nampaknya kita limited malam ini, special, tapi sebenarnya nanti mereka akan tonton di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Nah, jadi itu insya Allah. Lalu kemudian selepas programnya baik, dengan akad yang baik, sebenarnya tidak perlu dengan yang meriah, yang semua meletup, yang semua enggak. Sederhana, simple saja. Ada perempuan, ada wali, ada mempelai lelaki, ada mempelai perempuan. Perempuannya pun tak ada sah, sebab yang penting walinya yang akad dengan lelaki.
ada mahar, ada ijab dan qabul, ada saksi 2 orang. 5 ni cukup dah. Ada wali? Ada. Wali cakap, ni lelaki, ya. Aku nikahkan engkau dengan anakku. Anak perempuannya di mana? Anak perempuan sedang belajar ambil master di UK. Nikahnya sah. Aku nikahkan engkau. Biasanya hakim sebelum mengakadkan, dia tanya dulu, anak tuan perempuan yang mana? Di bilik. Cuba utus 1 orang di bilik, tanya anak perempuan tu mahu ke tidak. Wahai anak perempuan, ya, mahukah kamu menerima lelaki ini sebagai orang yang akan menjadi imam engkau sampai akhir hayat? Bila perempuan tu diam, maka keluarlah hadis Nabi, as-sukutu alamatur ridha. Diam itu tanda bersetuju. Jadi bila dia diam, itu bersetuju dia. Zaman dulu begitu. Zaman sekarang bila ditanya, mahukah kamu? Mahu sangat ke atau mahu iya? Jadi memang dulu menjaga malu, menjaga marwah, menjaga harkat, martabat dan lain sebagainya. Zaman membuat orang merubah. Begitu juga dengan jawaban-jawaban. Lalu kemudian diakadkannya lah, aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar sebentuk cincin emas tunai. Sah kata 2 orang saksi, maka sahlah pernikahan itu. Adapun walimah itu adalah sunnah. Jadi sekarang banyak di beberapa tempat tertunda yang halal disebabkan yang sunnah. Tertunda yang mestinya ini ibadah disebabkan oleh sesuatu yang bukan rukun, bukan syarat, bukan wajib sama sekali. Maka kita selalu diajarkan yassiru, mudahkanlah, wala tu'assiru, jangan dibuat susah. Basyiru, berikan kabar gembira, wala tunaffiru, jangan buat orang lari daripada agama. Jadi bagi kita yang ada anak perempuan, maka mudahkanlah. Bila datang lelaki, berikan kemudahan. Tapi saya ini belum lagi sanggup buat walimah yang besar. Walimah nanti kita susul sekalian untuk akikah anak pertama. Boleh ke sekali? Iyalah, semoga dimudahkan Allah. Adakah sahabat Nabi yang tak buatkan walimah? Ada. Namanya Abdurrahman bin Auf. Nabi tengok di tangan dia min athari sufrah, bekas-bekas daripada minyak wangi, namanya za'faran. Za'faran macam kunyit, bila kena ke tangan dia kuning. Kata Nabi, itu biasa dipakai orang walimah nikah. Engkau nikah ke Abdurrahman bin Auf? Iya ya Rasulullah. Kenapa tak ada walimah? Kata Nabi, aulim walau bisyatin, buatlah kenduri 10 orang pun jadilah. Buatlah kenduri walaupun kau potong seekor kambing. Walau bisyatin, seekor kambing. Zaman Nabi seekor kambing itu di Arab itu untuk 10 orang. Tapi di tempat saya sekarang, seekor kambing itu sekampung boleh. 10 orang pun kau undang boleh lah, kata Nabi. Maknanya diisytiharkan supaya orang tahu semua, supaya tak jadi fitnah. Nanti bila dia nampak membonceng ke, berjalan bersama ke, lalu kata orang, apa nih? Ini tak mahram. Padahal kalau dia dah bagi tahu, ini sudah menikah. Apalagi zaman sekarang. Dulu mungkin untuk mengisytiharkan mesti undang, jemput orang ke rumah makan. Zaman sekarang tak. Ambil gambar, letak di wall Facebook, letak Instagram, letak TikTok, kirimkan grup WhatsApp, udah selesai semua. Nah, adapun yang diundang hanya beberapa kita saja dan Ustaz Abdul Somad. Yang lain tu cukup di grup saja. Lalu kemudian diisytiharkan. Lepas, ini langkah yang kedua. Pilih yang baik dengan cara yang baik. Lalu kemudian yang ketiga, pernikahan dalam Islam bukan destination. Pernikahan dalam Islam adalah wasilah untuk mendapatkan anak yang soleh. Ini yang beza dengan setengah orang yang tak faham. Untuk apa nih? Dalam Islam pernikahan itu kerana amal putus. Sembahyang tahajud putus, khatam Quran putus. Tapi ada yang tak putus, waladun salihun yad'ulah, dan itu melalui pernikahan. Ustaz Abdul Somad, tolong doakan saya. Saya belum ada anak, umur dah 40 Ustaz. Kenapa macam itu? Saya belum nikah Ustaz. Iyalah kata saya. Jadi wasilahnya belum dia buat. Jadi wasilah ini penting. La yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Tak sempurna yang wajib kerana dia tidak ada, maka dia menjadi wajib.
berwudu itu wajib, sebab sholatnya wajib. Tidak sah sholat kalau tak ada wudu. Bagaimana dengan membeli timba dan ali untuk mengambil air dalam perigi? Menjadi wajib membeli timba. Sebab apa? Sebab tak mungkin dapat air kalau tidak ada timba dan tali. Begitulah ajaran Islam ini, mengaitkan semuanya sehingga tersambung silaturahim. Lalu kemudian tujuan daripadanya adalah litaskunu ilaiha. Yang ketiga, tujuannya adalah supaya litaskunu ilaiha. Sakinah. Sakinah itu kalau ada laut yang tak bergelombang sebab tak ada angin kencang, sakanal bahru, laut tenang. Malam ketika tak ada suara menjerit, malam itu disebut dengan sakanal lailu, malam yang tenang. Begitu juga dengan hati manusia. Sebelum menikah dia risau, kemanalah tali kesampan akan ditambatkan. Selepas itu dia pun menjadi tenang. Tapi ada juga lelaki duduk-duduk dengan istrinya di rumah, dia berkata, kata dia, alhamdulillah engkau kusuk kepala abang, hilang sakit kepala. Jadi selama ini abang sebelum nikah, abang sebelum nikah dengan kau tak ada sakit kepala. Jadi banyak orang bercakap menunjukkan sesuatu yang tak baik. Ada juga jamaah bertanya, Ustaz Somad, ya, kita nanti kalau meninggal, mati, masuk surga, apakah istri kita ikut? Kata saya, iya. Jumpa lagi di akhirat, Ustaz. Apa ni? Jadi walaupun dia tak cakapkan, sebenarnya itu yang dalam bahasa Arab namanya maskut anhu. Maskut anhu itu maknanya tak tercakapkan, diam. Tapi dalam diam itu kita dah tahu. Maknanya seolah-olah dia bercakap, sedang di dunia ini pun aku dah tak tahan, macam mana di surga jumpa lagi. Sebenarnya perempuan dengan lelaki, dengan segala perbezaannya, mungkin beza suku, beza kampung, beza tempat, beza selera makan, sama-sama makan telur ayam, tapi beza. Yang satu hancur, yang satu tak boleh hancur, yang satu rebus, yang satu goreng. Berbeza. Memang manusia ini berbeza. Lalu apa yang membuat kedua manusia yang berbeza ini boleh bersatu? Wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Dia diikat dengan dua. Tali pengikatnya namanya mawaddah warahmah. Kalau kita tengok Quran terjemah bahasa Melayu, mawaddah cinta, rahmah cinta, mawaddah cinta, rahmah kasih sayang. Nanti anak-anak kita akan tanya, dia baca Quran, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Ayah, mawaddah itu apa? Cinta. Rahmah itu apa? Rahmah itu kasih sayang. Apa bezanya? Kata Ustaz, baca Quran tu tak perlu banyak tanya, itu Bani Israel. Mawaddah itu melihat physically, lebih tinggi, lebih putih, lebih cantik. Sedangkan rahmah melihat lebih sabar, lebih ridha, lebih tawakal, lebih qanaah. Mawaddah itu memandang kelebihan, sedangkan rahmah menutupi kekurangan. Jadi kalau ada orang mengatakan, saya menikah dengan dia, saya tak pandang, apanya pun tak saya pandang, yang saya pandang adalah hatinya, cakap itu tidak betul, kurang betul. Sebab Nabi mengatakan, unzuru, pandanglah. Makanya dalam menikah disuruh pandang dua. Yang pertama pandang wajah, yang kedua pandang tapak tangan. Kenapa zaman dulu disuruh memandang tapak tangan? Sebab membezakan mana budak hamba sahaya dan perempuan merdeka. Kalau nampak tapak tangan dia kasar, mungkin dia menarik tali timba atau membuat tepung gandum, maka mungkin rasa tak senang. Jangan sampai ada pepatah di kampung saya, membeli kucing dalam karung. Kucing tu dalam guni, tak nampak, lepas buka lalu nampak kucing. Islam tak begitu. Tak ada rish, tak ada tipu daya. Yang kedua menengok muka. Mungkin selama ini nampak dari jauh, sedang panas, berkunang-kunang.
Maka tengok malam lepas maghrib datang, tengok. Kalau boleh perempuan tu jangan tahu bahwa lelaki ini nak datang menengok. Sebab bila dia tahu, nanti selepas itu dia akan malu seumur hidup. Ya kalau jadi, kalau tak jadi, datang, suruhlah perempuan tu mengeluarkan air. Siti mana tadi air? Kenapa belum datang juga? Ni tamu kita dah susah dia nak bercakap. Keluarlah anak perempuan tu bawa air. Kalau nak buatkan video pendeknya mungkin ada soundtrack lagu. Dia nak tengok. Lepas itu baliklah dia. Kata lelaki ni, tak jadilah nampaknya Pak Haji. Kemarin nampak saya hitam manis, ini manisnya tak ada lagi, tinggal hitamnya. Jadi dalam Islam ini ada keterus-terangan. Masalah rasa dalam hati ini tak sama. Boleh jadi waktu dia nampak itu dia ada rasa, membuat dia semangat untuk meneruskan pernikahan. Tapi boleh jadi dia rasa, tidaklah. Maka beza antara pertunangan dengan di negeri kita dengan pertunangan di Arab. Pertunangan di Arab itu sesuatu yang biasa saja. Jadi alhamdulillah, tak jadi pun tak masalah. Tempat kita bila dah ditunang tak jadi, itu menjadi masalah. Tempat saya lah, Brunei saya tak tahu. Tempat saya bila dah dipinang tak jadi, boleh orang jadi, jangan pinang lagi tu, itu dah dipinang satu fulan dulu, tak jadi masalah. Ini menjadi masalah. Jadi kita mesti tahu juga adat istiadat, mana yang datang dari adat, mana yang dalam syariat Islam. Selepas disatukan antara makhluk yang berbeda ini dengan mawaddah warahmah, lalu kemudian jelas ikhtiar awalnya memilih yang baik, caranya yang baik, tujuannya kebaikan dapat anak yang soleh, disatukan dengan mawaddah warahmah, jadilah dia keluarga yang sakinah. Yang last terakhir sekali, yang kelima adalah bahwa Allah Subhanahu wa taala mengatakan melalui lisan Nabi Muhammad SAW, inni mukatsirum bikumul umam. Saya adalah orang yang paling bangga nanti di surga, di akhirat, karena umat yang paling banyak adalah umat Nabi Muhammad SAW. Itulah maka disuruh menikahi, tazawwajul walud, nikahilah perempuan yang banyak anaknya. Hadis ini muskil, problem. Nikahilah perempuan yang banyak anaknya. Macam mana kita tahu dia banyak anak, dia masih gadis? Tanya maknya anak berapa. Mak awak anak dia berapa? Anak dia 1. Oh, nampaknya saya cari yang lain. Mak awak anaknya berapa? Ada 12 bang tu. Inilah nampaknya yang disukai oleh Nabi Muhammad SAW. Sebab umat yang paling banyak nanti kalah umat Nabi Ibrahim, kalah umat Nabi Musa, kalah umat Nabi Isa. Yang paling banyak adalah umat Nabi Muhammad SAW. Perempuan yang dia ingat adalah kata. Apa kata yang paling dipilih lelaki? Itulah lelaki yang paling dia ingat apa yang nampak. Perempuan yang paling dia ingat apa yang dia dengar. Maka jangan heran perempuan jatuh cinta kepada lelaki yang biasa-biasa saja. Sebab apa? Sebab dia tak menengok, dia hanya mendengar. Sedangkan lelaki dia tidak mendengar, dia menengok. Itulah mengapa banyak perempuan mementingkan yang ditengok, memakai sanggul rambut hingga mencucu atap, memakai. Kenapa? Sebab dia ingin ditengok. Sedangkan perempuan dia ingin mendengar sesuatu dari perempuan, dari laki-laki. Maka Nabi memilih kata. Nabi memanggil Sayyidatuna Siti. Siti itu dari bahasa Arab. Kalau laki-laki saya panggil Sayyidi, tuanku. Kalau perempuan Sayyidati. Tapi kerana orang Melayu payah memanggil Sayyidi panjang, jadi Sidi. Sedangkan perempuan menjadi Sayyidati, jadi pendek, jadi Siti. Makanya kalau kita di Arab, ya Siti kata dia, ya Siti. Masih ada tasydidnya, Siti. Sampai ke Melayu jadi Siti. Siti Aisyah, Siti Khadijah, Siti Fatimah, Siti Ling sebenarnya. Itu tak, bukan yang itu. Sayyidati. Maka saya katakan
Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah, Sayyidatuna Ruqayyah, Sayyidatuna Ummu Kulsum, Sayyidatuna Fatimah. Lalu kemudian Nabi memanggil dengan panggilan. Dia pilih kata yang mungkin tak terlintas di pikiran kita. Ya Humaira. Ahmar merah. Humaira kemerah-merahan kalau kena cahaya matahari. Ada orang putih kena cahaya matahari agak merah kulitnya. Itu bahasa Arabnya ya Humaira. Maka Nabi memanggil Aisyah, ya Humaira, wahai engkau yang kulitnya putih kena matahari kemerahan. Senang sekali Aisyah mendengar itu. Ustaz, boleh ke saya panggil istri saya yang Humaira? Apa salahnya? Tapi dia tak putih. Apa pula salah menyenangkan hati orang? Yang terlampau jujur balik ke rumah, ya Hajar Aswad. Ya apa? Tidak semua kejujuran itu menyenangkan. Banyak kejujuran itu menyakitkan. Dan ketika kita mengatakan ya Humaira, itu bukan berarti kita sedang berdusta, berbohong. Ada 3 hal yang tidak dianggap berdusta. Yang pertama, ketika sedang berperang. Berperanglah kita dengan musuh, lalu saya masuk ke rumah tuan. Datang orang yang mengejar saya. Sampai di pintu, dia tanya, mana Abdul Somad? Lalu tuan menjawab, Abdul Somad tidak ada di sini. Lalu orang itu pun pergi. Padahal saya ada di dalam. Waktu itu tuan sedang mengatakan Abdul Somad tak ada di sini. Maksudnya di sini tak ada. Dia di dalam ada. Itu namanya hilah. Berhilah. Yang kedua adalah mendamaikan orang yang berkelahi. Berkelahi orang, lalu kemudian dia datang ke tempat saya, menceritakan tentang aib si anu itu begini, begini, begini. Lepas itu dia pergi. Datang musuh, dia bertanya ke saya, Ustaz Somad, iya, tadi saya tengok dia datang ke rumah Ustaz. Saya tengok bercakap, biasanya kalau makin kecil suara tu makin hebat beritanya. Ada dia menceritakan tentang saya tadi. Satu pun tak ada menceritakan tentang engkau. Maknanya satu tak ada, 100 ada. Itu bukan dusta, itu hilah namanya, mendamaikan orang. Yang ketiga adalah seorang suami kepada istri. Tapi ini jangan dipakai untuk berdusta, bohong. Nah, ini saya sebenarnya takut juga menyampaikan yang ini. Balik dari Indonesia, dari Yogyakarta, membawa kain batik. Lalu kemudian kata istri, inilah aku bawakan engkau kain. Kata suami, Allahu Akbar, belum pernah abang menengok kain macam ini. Kan tak sebut cantiknya. Boleh jadi tak pernah tengok macam ini, buruknya. Itu tidak sedang berdusta, tidak bohong. Itu namanya hilah. Hilah dalam fikih namanya fikih hilah. Orang kita berubah menjadi berkilah, berhilah. Tapi dia bukan dusta, dia bukan bohong. Maka ketika seorang lelaki dengan seorang perempuan tak sama. Lelaki itu banyak diamnya. Dia berfikir. Perempuan itu lebih banyak kepada perasaan. Laki-laki itu lebih banyak kepada pikiran. Itu maka rambut lelaki lebih banyak gugur. Kalau perempuan dia lebih banyak ke perasaan. Maka perempuan tidak boleh jadi hakim dalam sebagian tempat. Kenapa? Karena dia berpikir dengan hati, tidak dengan kepala. Kalau berpikir dengan kepala, ini baik, ini tak baik. Tapi kalau dengan hati, dia tengok, ini baik, tapi rasa perasaan saya lebih kepada perasaan. Itu maka keputusan tolak ada pada lelaki, tidak pada perempuan. Kenapa? Karena kalau perempuan dia sedang marah, satu dunia ini ingin dia bakar. Tapi bila hujan dah datang, semuanya menjadi sejuk. Lelaki kalau dia katakan iya, iya. Kalau dia katakan tidak, tidak. Kalau perempuan mengatakan tidak, maknanya 3. Yang pertama, boleh jadi iya. Yang ketiga, boleh jadi tidak. Yang ketiga, boleh jadi kadang-kadang iya, kadang-kadang tidak. Itu maka lelaki mesti faham. Kalau ada seorang lelaki ingin meminang perempuan, aku ingin meminang engkau. Kata perempuan, aku belum mahu menikah.
Lalu lelaki itu tidak paham, dia akan cari perempuan lain. Padahal sebenarnya perempuan itu ingin mengatakan, sekuat apa keinginan engkau? Dia sebenarnya ingin dirayu lagi, didatangi lagi. Nah, maka yang saya sampaikan ini sangat penting bagi lelaki yang belum menikah, yang baru menikah, supaya memahami. Oh, betul kata Somad, saya dah mengalami beberapa kali tidak terupanya. Iya terupanya tidak. Dan kadang-kadang iya, kadang-kadang tidak. Kalau ada seorang lelaki memberikan semuanya pada perempuan, dia bagi rumah, dia bagi kereta, dia bagi gelang, dia bagi cincin, dia bagi subang, dia bagi anting, dia bagi kap, semua dia kasih. Ada satu hal kecil yang tidak, maka satu hal kecil yang tidak itulah yang akan dia ingat sampai mati. Tapi tidak semua perempuan. Ini pun saya dengar dari orang tua-tua dulu. Mungkin juga tidak lagi berlaku pada yang sekarang. Artinya yang saya sampaikan ini general, sebahagian besar, tapi boleh jadi tidak terjadi pada yang lain. Tentang masalah cakap, tidak semua perempuan, ada juga perempuan yang diam, lakinya pula banyak cakap. Saya kalau jumpa dengan orang datang ke rumah saya atau saya bertamu ke rumah dia, kata dia, Ustaz Somad nih saya tengok dalam tazkirah lancar bercakap, tapi bila kita dah duduk Ustaz tak banyak cakap. Kata saya, kalau saya dah tazkirah bercakap, di sini bercakap juga lagi. Bila saya diam? Saya kalau bercakap depan orang ramai, okey. Tapi kalau bercakap berdua, asal dah habis 3 pertanyaan, apa kabar? Bila sampai? Macam mana tadi? Habis itu saya pun bingung. Apa nak ditanya, apa nak ditanya balik? Apa nak saya? Itu. Maka kalau saya bertamu ke rumah orang, gitu juga. Apa kabar? Sihat? Tanya dia, tanya anak dia, dah takkan kita tanya bini dia. Jadi saya termasuk yang tak banyak. Tapi kalau tazkirah ya, termasuk dengan, kalau kita termasuk lelaki yang susah berkomunikasi. Komunikasi kita ada 3. Pertama, komunikasi cakap langsung. Yang kedua, susah komunikasi melalui tulisan. Kalau tidak, pakai orang lain, orang yang dekat. Maka kita sampaikan apa yang nak kita mahu. Saya termasuk orang yang susah nak bercakap langsung. Maka saya pakai tulisan. Saya dengan isteri saya kirim WhatsApp. Saya buat poin 1, 2, 3 nanti. Dengan orang lain saya pakai, kalau dengan isteri tulisan. Kalau dengan orang lain tidak saya langsung, tidak saya terus, tapi dengan Ustaz Henry. Di Brunei Darussalam dengan Puan Khadijah dengan Ustadz Yusran. Jadi kalau ada orang tanya, Ustaz kami nak jemput Ustadz ke Malaysia, tanya Haji Sa'an. Kami nak jemput Ustadz Brunei Darussalam, tanya ini. Sebab apa? Sebab saya susah nak berhubung langsung dengan orang. Halakam ru'un lam ya'rif qadrahu, celaka orang yang tiada tahu siapa dirinya. Saya mengenal diri saya tahu kelemahan saya. Maka saya yang kenal diri saya, nanti kalau langsung begini. Begitu juga call, saya tak pernah angkat call orang. Sebab bila call nanti saya takut salah cakap, saya ini. Bila 2-3 kali dia call, saya kirim WhatsApp. Mohon maaf ya, tolong kirim WhatsApp saja, sebab saya jarang angkat ini. Kenapa tak diangkat Ustaz? Saya nak cakap terus. Saya takut nanti saya cakap salah, ini segala macam. Nah, kita yang mengerti. Cakap ini seperti lembu yang keluar dari lubang tanah. Ada lubang tanah kecil, dia keluar. Selepas dia keluar, dia tak boleh masuk balik. Maka jangan bercakap ketika sedang marah. Galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana ubat akan dicari. Boleh untuk status esok pagi. Karena kalau sudah luka, tak ada lagi obatnya. Maka sebelum itu ada pepatah orang Melayu mengatakan, pikir dulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Ada juga pepatah yang lain, pikir itu pelita hati, tapi terlampau lama berpikir orang sakit hati. Nah, kita pikir baik-baik baru kita keluarkan. Kalau kita marah, kita pergi atau kita duduk. Kita tegak, kita duduk. Kita duduk, kita berbaring.
Atau kita ambil air sembahyang. Saya dah air sembahyang tak juga padam Ustaz, mandi air sejuk tak juga padam, apalagi di Brunei, di Bandar Seri Begawan dekat laut, apa pergi ke laut, hilang marah saya kalau masuk. Bukan hilang marahnya, orangnya hilang sekali. Wa amruhum syura bainahum, mereka memutuskan segala perkara dengan bermusyawarah. Segemuk-gemuknya ikan tetap ada tulangnya, sekurus-kurusnya Ustaz Somad tetap ada dagingnya, sejahat-jahatnya orang tetap ada baiknya, sebaik-baiknya orang tetap ada salahnya. Ustaz Abdul Somad, Ustaz kami, guru kami selalu tonton Ustaz, tetap ada salah. Man kasura kalamuhu kasura saktuhu, siapa yang banyak cakapnya, dialah yang paling banyak salah. Di antara kita ni, saya lah yang paling banyak salah, sebab saya bercakap dari tadi. Tadi pukul 8 kurang suku, sekarang pukul 9 kurang suku. Di mana-mana Ustaz Abdul Somad 60 minit. Rupanya saya dah tegak 60 minit. Ini kalau makin panjang saya sampaikan, pahala bukan makin banyak dosa. Sebab apa? Sebab makanan dah siap. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang saya sampaikan ini hanya sepotong, hanya seketul, hanya secuil, sikit, 0 poin sekian dari banyaknya. Itu maka kita terus mengaji. Saya pun waktu bercakap, tapi kepala pisau tak boleh memotong dirinya sendiri. Parang, pedang, pisau ada kepalanya. Dia hanya boleh memotong kayu lain. Untuk memotong dirinya dia mesti cari pisau lain. Abdul Somad tak boleh menasihati dirinya. Maka saya datang kepada alim ulama, kepada orang yang lebih lama berpengalaman untuk meminta nasihat. Jangan pernah malu untuk minta nasihat. Kita sadar diri kita. Ustaz Abdul Somad, saya ni memang doktor, saya ni memang jenderal, saya ni memang orang hebat, director, tapi saya nak minta nasihat Ustaz tidak di hadapan orang ramai. Begitu juga dengan saya dalam bidang agama Islam, tapi dalam bidang rumah tangga mungkin saya lemah, mungkin saya pemarah, mungkin saya emosi, mungkin kita sedar diri kita minta nasihat orang lain. Itulah agaknya yang boleh saya sampaikan pada majlis yang baik dan mulia ini. Yang baik-baik datang dari Allah, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Mudah-mudahan baik pelajaran untuk kita, untuk anak-anak kita, didengar oleh jamaah dimanapun berada, baik yang belum menikah, yang sudah menikah. Mudah-mudahan semuanya bernilai amal soleh, menjadi amal jariah insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khairal jaza. Terima kasih atas segala perhatian. Barakallahu fikum. Astaghfirullah li walakum. Dan akhir majlis biasanya kita membaca doa subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ditutup dengan selawat wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.